Club Junta, building better Africa. Bungwe la MACRA likufuna kupusisa maactivists ena nziko muno powatengera ku Ghana kuti akukagula machine amene akuatchula kuti akufuna kuthana ndi maboza. Mukufotokoza kwa MACRA kufotokozera maactivists ena akuwanamiza kunena kuti machine osangakwanise kulowa mu system ya anthu koma ndongochita detect maboza. Kodi achita bwanji detect maboza ngati machine sangakwanise kulowa mu system ya anthu? Maactivists musamale kwambiri zimene mukupanga nziko muno, anthu ambiri akukhumudwa. Activism ikuipa chifukwa cha zochitika za maactivists. MACRA yagula kale Pegasus kuchokera ku Israel. Za ku Ghanazi ndi pusipusi. Akungofuna kunamiza anthu kuti anthu nziko muno tisaziwe kunena kuti MACRA ikupanga za Pegasus. Akufuna ife tikhale ndi chithunzithunzi kuti ndi machine oziwika ndi zina lina ogwira ntchito mwa mtundu wina wake, afotokozere mosiyana ndi mmene machine alili. Machine amene MACRA akupanga nawo deal kuti agwiritse ntchito nziko muno ndi machine a Pegasus kuchokera ku dziko la Israel. Ndipo machine panopa a MACRA ali busy kuwapanga test. So inu a Edward Kambanje ndi azinzanu ngati mwatopa pitani mukakhale pasi kumuzi. Zimene mukupanga ku field ya activism nzachibwana. Amalawi asakhale minda yanu yayi. Amalawi si madimbano ayi. Pitani muzikatipula muzikalima ukoko. Osamatipusisa ife nziko muno yayi. Ifeyo sitikufuna kuti MACRA ipange zachibwana nziko muno iphe democracy ayi. Kwachoka maulamuliro angati. Maulamuliro amene anayamba abweresa Pegasus nziko muno. Nchifukwa chani akufuna kupha democracy? Munthu wina alese ali ndi ufulu wa privacy, right to privacy. Palibe kuthekera kona kuti wina wake azikakhala mwa mantha nziko muno, azilephera kusunga zinthu zake zofunikira mu phone, azilephera kusunga zinthu zake mofunikira mu computer, kuopa akanganya ena ati otchedwa MACRA kuti atalowa mu phone mo azipanga muzina ndi zina azipanga mu kazitape nchibwana. Munthu azilephera kulumikizana ndi azinzake kuopa akanganya MACRA ndi zibwana. Tikufuna tikuuze Daud Suleiman ndi MACRA yakoyo kunena kuti uchisiru umene mupangewo mukangoyambapo za usiru nziko muno tiziwa kunena kuti mwamba kuigwisa chiro Pegasus ija, ndipo ife tidzuka tipanga respond. Sitikufuna chibwana ayi, sitikufuna zinthu za usiru nziko muno kuti anthu nziko muno azikakhala ni mantha. Nthawi yoopsezana nziko muno, nthawi yobweresa one party state inatha nziko muno, one party system inatha kalekale. Tikufuna nziko muno tizikhala mwa ufulu. So uchisiru umene mukupangawo a MACRA muziwe kunena kuti nziko muno zinthu zivuta. Tikuziwa tu maplani anu mukufuna muzipanga ukazitape anthu nziko muno kuti akukambirana zichani, muzipanga ukazitape andale osusa amene ali chiopsezo kwa MCP, muziyalowera mmafoni mwawo, muziyalowera mmakompyuta mwawo, muzitapa muzinsisi, muziona kuti akulankhula ndi ndani nankha akupanga zichani. Pamene awo a MCP wo azipanga zawo chisiru, azipanga maplani okupha anthu nziko muno, inu muzingwayang'ana. So tikukuchenjeza nino a MACRA kunena kuti Pegasus chanucho musayambe kuchigwisa ntchito, chifukwa the moment muyambe kuchigwisa ntchito automatic anthu tiziwa kuna kuti mugwisa ntchito Pegasus kupanga spy anthu, kupanga ukazitape anthu kuti muopseza anthu nziko muno azikhala ni mantha. Umene ndi chibwana ati muziko la democracy limene wina alese ali ndi right to privacy, ufulu okhala ndi zinsisi wina alese ali nawo. Sikuti inu musokoneze muno muziko muno ayi. Sitithanapo ndipo sitigwizana. Tifuna tikuchenjezeni inu a MACRA, ndipo ziko lapasi lidziwa kunena kuti mugwisa ntchito Pegasus mukapanga uchisiru. Tiauza ma neighboring countries kunena kuti Israel yaika Pegasus muziko la Malawi, choncho Malawi iyang'anisiseni mukapanga za uchisiru inu a MACRA. Sitikufuna chibwana nziko muno, chisankho chikubwera sitikufuna chikhale cha chiopsezo kuti anthu azilephera kukambirana mmafoni mu, anthu azilephera kutumizana zinthu zazinsisi kuopa inu ya MACRA kunena kuti muchita detect ndi Pegasus zimene zozo. Sitikufuna uchisiru umene nziko muno. Asiyena Malawi akhale ndi ufulu wa democracy, asiyena Malawi azichita zizonse zimene akufuna monga aliyese ali ndi ufulu wa chinsisi pa foni pake. Kuna mafoni anabwera chifukwa chani, ma WhatsApp anabwera chifukwa chani, anthu azilumikizana
momasuka azicheza momasuka osamakhala ni mantha kuna kuti ati wina abwera ati azindichita spy pa phone panga wina azoona ma message anga aziwerenga ma audio anga aziona makhozi anga zopepera zimene zozo. Tikukupemphani no amakra kunena kuti ubwana umenewo musaupange nziko muno. Mashina amenewo a Pegasus musagwirise ntchito nziko muno. Ngati muononga ndalama mwangononga ndalama koma chisungeni chisagwire ntchito nziko munomo. Ife chibwana chimene chocho ayi sitikufuna kapena kachibwezeni ku Israeleko kachibwezeni chi Pegasus chimene chocho kachibwezeni. Umene ndi ubwana nziko muno sitikufuna muzinthu zopusa iya. Uthenga wanga wa lero amalawi pamene tikuyandikira ku chisankho tikwena tivale zilimbe tichose Malawi Congress Party. Ngati sitichosa MCP kukhala dictatorship tidziwe kunena kuti activism izathesedwa. Sikuzakhalako munthu osokulankhula ayi. Kungowina MCP achina kalindo akonzekere kupakira kuzathawa Malawi chifukwa adzakumana ndi zosamwitsa zambiri. Ma-activists amene akusausa boma pano kapena andale amene akusausa boma pano kapena anthu amene akuoneka kundi chiopsezo wina aliyense ku chipani cha MCP akonzekere kuzapakira nziko la Malawi kuzathawa pamene MCP izalengezedwe kuti apambana. Nchifukwa chachiti tikuyenera anthu tigwirane manja kuti tigonjese Malawi Congress Party chifukwa ndi chipani chimene sichiziwa ngodya za democracy chinazolowa dictatorship. Choncho nziko muno mukhala zosamwitsa zambiri tikayipasanso mpata MCP 2025 chaka chinochi. Alesa mademo past 5 years iyi, what about tikapasa next 5 years? Adzabana china chilichonse ngakhale ndikulankhula komwe nziko muno sikuzakhalapo. Alesa zangu zilira makomo mwake. Mavuto azafika pazaoneni. Njala idzafika pa mwana wakanaphala. Ndalama yathu idzafika pa mponda chimera. Nziko muno mudzakhala zinthu zosakambika. Maiko ena adzationa ngati zinyala zenizeni sitizalandira ulemu ndi chipani cha MCP. Ndi chifukwa chake tikumapempha inu opposition kunena kuti inu a UTM adaliso kabambe tapangani gwirizano ndi anzana opposition talowani limodzi ndi a DPP chipani chimene Malawi Congress Party inachilengeza kunena kuti chokhacho chimene akuchopa ndipo a Malawi Congress Party akumayesesa kuti aonesese kuti zipani zina zing'ono zimene MCP sikuziopa zisandikane ndi DPP. Akuziwa kunena kuti zipani ziziyandikane ndi DPP zosatira zake ku opposition kukhala mphamvu MCP itakugwesedwa ndiye akufuna kuti zipani zibalalikane azipita alese kwekha ndiye cholinga MCP bikisane ndi chipani chichonse pachoka apeze njira zobera. Ife zimenezo tikuti aye zipani zonse bwerani pamodzi tithokoze zipani zimene mukuonesa kunena kuti mukubwera pamodzi. Koma UTM mukukula mtima adaliso kabambe tinakukondani ndinu genius ndinu munthu wanzeru tinafunisisa kuti inuyo UTM muyende limodzi mu mgwirizano wa zipani cholinga a Professor Peter Mutharika akasogola inu muzakhale running mate. Koma zikuonesa kunena kuti mwafika pozimva nziko muno ndi chipani chanu ndi akuluakulu anu mwafika pozimva nziko muno kuti mutha kupanga zinthu mwandoka. Tikufuna tikuuzeni inu a UTM pano kasimungawine masankho nziko muno muzangothandizira kugawa mavoti. Choncho ife sitikufuna chipani kuti chigawe mavoti pamene tikuona kuti chiopsezo chachikulu ndi Malawi Congress Party. Ife ngati nzika we are demanding you a UTM kunena kuti mulowe mgwirizano chifukwa ndinu amene munatitengera ku mavuto. Popanda UTM sitikanafika pa mavuto ano ayi. Ziko lino lagwa, ziko lino lafika pa nsauso chifukwa cha chipani cha UTM chimene chinathandizira kuchosa chipani cha DPP mboma, chipani chimene chimapereka zosowa kwa anthu timadya timakhuta nziko muno. Koma kubwera ko UTM basi ndikupanga mgwirizano ndi chipani cha MCP ndikuchosa DPP zosatira zake ndikubwesa moto mziko muno, moto umene ukocha anthu. Ndiye ife timayembekezera kunena kuti pamene a UTM mwachirapa mwazindikira kunena kuti anthu munapitisa kwa Igupto timaganiza ngati kuti basitu inunso mubwerera konkuja kukenani mukakhale pasi kuti mwabwezereko anthu kukenani kuja kuti mulopanga mgwirizano ndi DPP ija kuti anthu nziko muno azikhutaso kawiri. Malo mwake mukupangaso matama apapa timapatoka chikane mphamvu zanu mulibe simungakwanise kugwesa MCP sizingatheke muzangothandizira kungogawa mavoti amene anakatha kuunjikidwa pamodzi ku opposition inu muzangoagawa kuti MCP ipeze mpata. Tikukupemphani a UTM adaliso kabambe timakukondani ndinu genius ndinu one of the best economists in Malawi. Tikukupemphani kunena kuti mupange chiganizo
chonena kuti mulowa mu mgwirizano ndi chipani cha DPP. Pamene zipani zina zikupanga chisankho cholowa mu mgwirizano ndi chipani cha DPP, inunso bwerani mu mgwirizano. Chimene tikufuna ndi force yokwanira yochosa Malawi Congress Party, chipani chimenechi chisapezekenso ndipo chikachoka chisazabwererenso mboma kapena apo B chizapangidwe deregister. Sitikufuna chipani chimenechi, chipani choyipa kwambiri chaonesa nyekhwe mwa zaka 5 zapitazi kuposa chipani chilichonse chimene chinalamulirapo mdziko muno. Tikupempha kuti Amalawi tigwirane zanja tilimbane ndi boma la Malawi Congress Party. Tikalipasa mpatapa Amalawi ndikukuzani zinthu zifika povuta. Mdziko mwathu anthu amene amakhala maiko akunja adzalephera kuponda dziko lathu kuzationa ife anthu kuno kumudzi. Chifukwa moyo ufika povuta. Asikana athu akwatibwa maiko akunja, my brothers athu akwatira maiko akunja. Uthawa ku Malawi kunaku ndikakhala ku Malawi ndizikapanga kuchani chifukwa cha zoyipa zimene zingabwere ndi Malawi Congress Party. Timati tipemphe kunena kuti akuluakulu nthawi ino kukulirana mtima kuthe, azipani kukulirana mtima kuthe, marketives kukulirana mtima kuthe. Tiyeni tigwire ntchitoyi tipulumuse Malawi ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Ngodya number 1 ndiyoti tipulumuse zikoli kulichosa ku chipani cha nkhanza choyipa chimene sichiganizira anthu, chimene chindi usogolero ombwambwana umene ulibe kuthekera kuyendesa ziko lino. Ndiye chipani cha Malawi Congress Party tichichose chimenechi chizipita chipani chimenechi chizipita chisazapezekenso. Ine Blessings Chaima Rosario, Defenders Group for Good Governance.